Om Swastiastu. Nah, sakira kejang-kejang, jani pekak buin majumbu masatua. Nah, ané kasatuang pekak jani I Kambing ajak I Macan. Nah, ada koné tuturan satua. Man. Pui Kambing melali koné ja ka alasé, ngalih, ngalih koné maman. Nah, ditu téh ia nepukin padang ané lemuh, lemuh gati. To téh ngranang I Kambing sereg koné ia ngalih amah. Nah, suéréh buka kéto lantas sing kéto, i panak kambingé to sing asina jeg ba léwat tapi sampé joh jak méméné. Nah, ditu lantas I Kambing nepukin koné beburonan. Wih, aéngné buluné poléng, makumis. Begitu matané mencorong kéto, jeg nyelik kéto matané. To téh ngranang I Kambing dadiné takut, melaib, melaib si Kambing, ngalih, ngalih koné méméné. Wih, begitu lantas, kéné lantas méméné, "Eh, cening, cening, ngudiang cai melaib, ngudiang cai gegésonan gati? Apa téh ada?" "Ih, mémé, mémé, tiang takut gati, Mé, ada beburonan mabulu poléng, mamata beloh, mamata nyik, Mé, ento sing ngranang tiang takut gén, Mémé, Mémé, tiang takut, pantes tiang lakar amah ba jani ajak buroné ento, Mémé." "Ning, endep malu, melahang tetegang bayuné, Ning. Mai jani jak mémé ningalin i buroné ento, nyén ja to." Nah, majalan lantas I Kambing badaduanan jani, suéréh jani suba tingalin to. Wah, I Macan né, Ning, né suba madan I Macan. Tapi kéné da takut. Mémé anak sing takut ajak I Macan. "Eh, cai Macan. Ngudiang cai adi takut-takutin panak awaké? Tawang, aké anak sing takut gén cai. Tingalin dini jani. Aké kaling batek cai. Punyan kayuné né lakar kalunggih kai." Begitu lantas, lunggih sajan punyan kayuné to, bah. Nah, ditu lantas I Macan ketakutan, melaib jani I Macan. I Macan melaib. Wih, tepukina lantas ia tekén I Bojog. "Eh, Macan, ngudiang cai melaib? Apa téh cai pelaibin?" "Wih, aké takut gati. Aké sing kodah gati takut. Ada beburonan matanduk, buluné selem dedet. To téh ngranang aké takut." "Wih, ngujang ento takutin cai? Ento madan I Kambing. Anak musuh gelah awaké ento. Aké ngelah musuh ento. Mai, jani alih I Kambing mai, ajak dadua." "Wih, sing, sing. Tiang, aké sing nyak, aké sing nyak. Aké takut gati ajak ento. Anak orang punyan kayu gedé gati. Tumpluké coba bah, kaling awaké coba joh lakar ba. Kéné, sing mai ajak awaké. Mai nyanan mara deket ditu ya, cai melaib. Sing mai, lamun sing percaya. Mai, tegul, tegul. Ikuti jani tegul jani mai. Bareng-bareng ajaké." Nah, tegula lantas ikutné I Macan ajak I Bojog. Majalan lantas I Macan ajak I Bojog lakar ngalih I Kambing. "Eh, cai Bojog, ngudiang cai abesik ngaba macan? Kadén cai majanji papat ajak awaké." Mara lantas dinga kéto munyiné I Kambing. Bih, pati kaplug, pati kaplug I Macan melaib. Bih, sampé I Bojog jani glalak gluluk, glalak gluluk. Sampé ulung ia ka jurangé. Nah, suéréh jani suba koné ulung di jurangé, makeneh lantas I Kambing kéné, "Pih, Ning, lan jani mulih lang, Ning, nah. Ban I Macan suba ulung jani ia ditu di jurangé, pasti I Macan ajak I Bojog suba mati." Nah, Nah, suéné jani pekak suba jani suud masatua, pekak jani lakar matakon ajak cerik-ceriké. Melahang madingehang patakon pekaké nah. Nah, nih, apa ané matanduk, ané mabulu selem, ané nglunggih punyan kayu? Kambing. Oh, dueg ja. Jani buin patakon pekak nih. Terus ané mabulu poléng, ané matané nyik, ané makumis. Apa to? Macan. Oh. Sing madueg-duegang dogén jani. Buin jepok, buin jepok jani pekak matakon. Nah, ané maseet ikutné ajaka daduan to buron apa dogén? Ah, jani bakatanga ja né, amun da bakatanga né, dueg ba. Bojog ajak macan. Nah, amun to kanggoang malu. Pekak nak ba kenyel gati né, jani cening masaré malu nah, sirep malu nah. Kang ini buin lanjutan.